Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Medical डेंटलाक राष्ट्रीय पात्रताय परिक्षा एनईटी आयतारा जाली एकदाची. आदी ही परिक्षा 18 एप्रिलाक घेवपाची थारिल्ली. कोविडाची परिस्थिती पळोवन ती 11 सप्टेंबराक घेवपाची थारले. कोविडाचे शिश्टाचार पाळून केंद्रीय परिक्षा जाली. परिक्षार्थींक फेस शिल्ड, मास्क आनी सॅनिटायझर दिवंक सांगिल्ले. गोंयांत भुरग्यांच्या नाका तोंडार मास्क आनी सेंटराचे एंट्रीचेर सॅनिटायझर दिसले. कोविडाची खबरदारी घेवन परिक्षा दिवची म्हूण राष्ट्रीय वैजकशास्त्र परिक्षा मंडळान उलो मारिल्लो. I am Rodney De Silva. I am the Center Superintendent at Damodar College, NEET Center. Here in our campus we have two centers. One is Damodar College and one is Vidya Vikas Academy. We have 240 students answering at our center and around 420 students at Vidya Vikas Academy. And there's Rosary College also, that's a center, they have around 640 students. We are taking all possible precautions, distancing, sanitizers, masks are mandatory. Even the seating arrangement in a room, only 12 students. Bureau report, Prudent.